Istri tercinta dari kebunnya, kebun rumah harapan. Oh, ini enaknya, nyam nyam. Ah, panas. Gak salah dah, Ogut nih milih Harim. Hah, kopinya manis, gurih. Enak. Minum lagi dah. Minum yuk penonton, minum. Aduh, mantap. Yuk kita lihat nih penonton, gimana caranya bisa bikin pisang bakar pagi-pagi. Noh tuh ya ke belakang ya, di sampingnya rumah harapan Desa Cemplang. Nih pohon pertama ya, pohon pertama namanya pisang Siem Paris. Hahaha. Rumah Ogut udah kayak kebon dah, sehari-hari juga namanya juga keliling-keliling baik bang. Makanya rumahnya kayak kebon. Di sini ijo, di sana ijo, sampai dalam rumah juga ada ijo. Nah, nih hasil panen pisang pare. Istri Ogut itu pinter banget masak, udah cantik, ya pinter masak, tahan banting. Ini pisang dari buluk dibikin cakep. Noh, lihat ora, hei penonton, lihat ora, dikasih kritikan keju tuh diparut-parut, dikasih coklat, keju lagi, gurih-gurih enak manis. Top dah, jadi semangat bikin video YouTube. Bismillahirrohmanirrohim. Ini dia nih pisang bakar ye penonton. Ngiler ya lu pade. Ngiler kan lu. Ini gue kesini, gue kesini. Hei penonton, kalau ngiler ngomong aja. Penonton, Ogut dikasih tambah nih sama istri Ogut. Masya Allah, gue dikasih lagi, cicipin dah. Gile bener bang, manis enak, minum kopinya. Enak bang. Aduh nih pisang bang, dibikinnya enak nih, yang bikin cantik pisangnya enak. Ngopi dulu dah kita, ya ngopi. Ini baru nih kopi nih, istri Ogut emang pinter. Hei penonton, ketemu lagi di video lainnya ya, Bang Pian anak jalan.